Täna sooritasid abituriendid eesti keele riigieksamit. Tänapäeva noor kipub kirjandis kaotama stiilipunkte inglise keele mõju tõttu. Kelmid on hakanud inimestelt telefoni teel ka sularaha nõudma. Leidub ka inimesi, kes õnge lähevad ning seeläbi suuri summasid kaotavad. Kokku läks ära üle 30 000. Ja sinna lisandusid siis ka veel loomulikult kiirlaenud, mis võeti siis eraisiku nimele vist järsku 2-3 kohast isegi. Tere õhtus, sõbrad, on esmaspäev, 24. aprill, TV3 eetris, Tallinna uudised. Täna alanud riigieksamite perioodi avas eesti keele eksam. Viimased 5 aastat on eesti keele eksami keskmine skoor jäänud 60 punkti ligidale. Tänapäeva noor kaotab kirjandis stiilipunkte kõige enam inglise keele mõju tõttu. 6 tundi ja 400 sõnaline kirjand ning mahukas lugemisülesanne. Pea 8000 abiturenti sooritasid täna eesti keele riigieksamit. 4 valikus olevast teemast said noored kirjandis arutleda näiteks selle üle, kuidas enesealalhoiu instinkt suunab inimese käitumist või hoopis analüüsida, milline roll on mässumeelsusel ühiskonna arengus. On ikka pingerikas, et kas tulevad need sõnad meelde ja mõtted pähe. Et nagu vahepeal oli küll mul väga pikalt, umbes 15 minutit mõtlesin, ühtegi mõtet pole peas. Ei, see on asjakas tulema. Ja noh, see 6 tundi on ka tegelikult päris nagu pikk aeg. Võiteks, et selle ajaga sa jõuad nagu väga palju asju läbi mõelda, aga samas ka see on väga-väga väsitav, et pausega ei ole vahepeal. Ajast, mil nii eesti keele kui ka matemaatika riigieksamid said kohustuslikuks, on eesti keeles meie noored teinud paremaid tulemusi. 100-pallisüsteemis on viimased 5 aastat eesti keeles jäänud keskmine punktiskoor 60 ligidale. Kuna see on ka selline eksam, mida teevad kõik gümnaasiumi lõpetajad ja kui ta on selline enam-vähem keskmine tulemus sarnane, siis näitab ka seda, et eesti keeles on meie koolide töö väga hea. On õppijad, heal tasemel on õpetajad ja selline, ütleme, ka koolisüsteem on hästi toimiv. Tallinna 21. kooli eesti keele ja kirjandus õpetaja Külliki Kaju sõnul peegelduvad tänapäeva noorte kirjanditest enamasti head teadmised. Küsimus on seoste loomises. Punkte viib teinekord hoopiski alla meie emakeelele mitte väga omane sõnakasutus ja võõras lauset ülesehitus, mis on rohkem sarnane inglise keelele. Natukene näeb, aga sellele saab alati tähelepanu pöörata ja võt sellega me tegeleme tõsiselt kohe ka, et see on inglise keele mõju, see on selle keele mõju, et pigem vältida, et see kõik on ju stiili teema, et, aga nad oskavad. Riigieksamite periood jätkub 2. mail toimuva inglise keele eksamiga ning lõpeb 17. mail matemaatika eksamiga. Tulemused avalikustatakse hiljemalt 18. juunil eksamite infosüsteemis ja riigiportaalis eesti.ee. Telefonipettused on hakanud taas sagenema ja aina enam on kelmid nõudma hakanud telefoni teel ka sularaha. Kahjuks leidub inimesi, kes on see läbi suuri summasid juba kaotanud. Kõigile teadmiseks, et pank ja politsei ei küsi kunagi isiklikke andmeid telefoni teel. Telefonipettused on hakanud taas sagenema. Politsei andmetel on 3 kuuga üle Eesti registreeritud 138 kannatanut. Kahjud küündivad 735 000. SEB pangas registreeriti tänavu esimeses kvartalis peaaegu 5 korda rohkem telefonipettusi kui 2022. aasta 4. kvartalis. Esimeses kvartalis mulle meenubki üks juhtum, kus saadi siis juurde eraisiku kontole, saadi ettevõtte kontole lähedale ja kokku läks ära üle 30 000. Petukõned tehakse reeglina vene keeles ja kurjategijad esitlevad end kas pangatöötajana või politseiametnikuna. Alati räägitakse probleemist, mis vajab kohest reageerimist ning alati on helistajal ka kohene lahendus. Lahenduseks on vaja ohvril edastada helistajale internetipanga kasutajatunnus, PIN 1 ja PIN 2 koodid ja pangakaardi andmed. Paroolide suhtes küll on üldiselt ikka selline, et ei anna välja neid on ju. Et see peab ikka olema vist väga-väga peen, kes suudab niimoodi ära suuti niistada. Et kui ei ole endal probleemi, siis keegi tuleb pakkuma mingit lahendust. Kui endal probleemi ei ole, siis ma arvan, et see oleks esimene selline tuluke, et miks mind tülitatakse teemaga. Kui varem võeti ohvrilt raha ülekannete ja kaardi tehingutega, siis nüüd on lisandunud ka sularaha välja nõudmine. Oleme kuulnud klientidelt siis nii-öelda
tagasisidena seda, et jah, öeldige, et teie raha on vaja turvalisemasse kohta nii-öelda paigutada ja te peate meile selle sularahas üle andma, me viime ja siis paneme selle nagu turvalisse paika. Noh, tundub nagu ikka üliabsurdne. Sularaha üleandmine võõrale näitab selgelt, et meie seas on liikvel kuritegelike gruppide käepikendused. Need kullerid, kes tulevad rahadele järgi, need on meie naabri riigi kodanikud, lätlased. Tänasel päeval on meil 4 lätlast kinni peetud, nendest 2 tükki on meil vahistatud ja siis teeme tööd selle nimel, et need korraldajad Lätist kätte saada. Oluline on teada, et pank ja politsei ei küsi kunagi isiklikke andmeid telefoni teel. Tallinnas on kevadised koristus- ja parandustööd täies hoos. Tänasest võeti ette ühissõidukite peatused, kus tehakse pisiremonti. Ka kurikuulsad augud sõiduteedel tasandatakse asfaldiga. Tänavu parandatakse mullusest ligi 3 korda rohkem ehk 6 peatuse asemel 15. Peatuste remont võetakse ette lähtuvalt nende seisukorrast. Esimeses järjekorras alustatakse ehitustöödega Vambola ja Tedre peatuses Sõpruse puiesteel kesklinna suunal. Teeme nendes kohtades korda terviklikumalt selle, et bussi ootab platvormid, äärekivid, spetsiaalsed asfaltbetoonkatted, mis meil on, ja betoonkatted, mis meil on siis busside alla kavandatud. Edasi tehakse töid Marja peatuses Mustamäe teel ja taksopargi peatuses kesklinna suunal. Pärnu maanteel uuendatakse Kalevi ja Halli vanamehe peatust. Kesklinnas tehakse töid veel Tornimäe ja Pronksi peatustes. Tööd lähevad maksma 541 000 eurot, millest 26 000 euro ulatuses on kaasfinanseerijaks Tallinna Vesi. Iga kevadine aukude parandamine ootab samuti ees. Tänaseks on Tallinna Transpordiamet kaardistanud 1500 muret, küll rööbaste, küll aukude näol. Praegu tegeleme siis sellega, et korda teha suuremad magistraalteed, need teed tänavad, kus liigub ühistransport ja siis järjest lähme väikeste teede peale edasi. Suuremad augud tähistatakse liiklusmärkidega. Linn palub inimesi lähtuda liiklusmärkidest ja tõketest. Kuueteist kuni 26-aastased noored saavad tänasest osta tavalisest oluliselt soodsamaid UNESCO muusikalinna noorte pileteid sel nädalal toimuvatele Jatskaare kontserditele. Piletite müük toimub Piletilevi ja Piletikeskuse keskkonnas piletikeskus.ee/muusikalinn. Jüriöö ülestõus algas Jüriööl 23. aprillil 1343. aastal Harjumaal ühel mäekünkal asuva maja süütamisega. Eestlased valisid endi hulgast 4 kuningat ja kogunesid 10 000 mehega Tallinna alla. Lasnamäe linnaosale on see ajalooline sündmus oluline just seetõttu, et 13. mail 1343. aastal toimus Lasnamäe veerul ehk Jüriöö pargis sõjamäe lahing. Iga mees on oma saatuse sepp ja oma õnne valaja. Paides Vallimäel süüdatud Jüri tuli saadeti mootorratastel üle Eestimaa. Märgu tuli jõudis ka Tallinnasse. Raekoja platsis andis Jüri tule üle Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart mootorratturitele, kes omakorda toimetasid Jüri tule Jüriöö parki. Metsad põlevad, maad surevad, meie saame meitele ja meitele. Jüriöö ülestõus oli siis Eesti talupoegade ülestõus parunite vastu ning alguses oli parunite võim Eestis. Siis alustasid talupoegad ülestõusu ning tasuja oli siis nagu nende eestvedaja ning seejärel toimuski siis Jüriöö ülestõus, kus põhimõtteliselt eestlased võitsid ja peksid parunid välja oma kodust. Vabaduse lõkke süütas Jüriöö pargis Riigikogu aseesimees Jüri Ratas. Jüriöö ülestõusu aastapäeva tähistamise traditsioonil just Jüriöö pargis on omad põhjused. 30. aastatel siin asus koht, mida nimetati Sõjamäe hiisiks. See oli koht, mis oligi mõeldud selleks, et mälestada, selleks, et mõelda Eesti ajaloo peale. Ja tegelikult vähesed teavad, et toona tõrvikuronkkäigud, mis ei olnud
assotsieeritud ühe konkreetse poliitilise jõuga, toimusid kesklinna ja Sõjamäe vahel. Nii et sellel kohal on väga tugev seos meie ajalooga. Kas aga tänapäeva noori üldse kõnetab Jüri Jõe ülestõus ning sellega seonduv põhiline sõnum olla vaba, vabal maal, oma maa peremees? Ma ei tea, kas nüüd ükskõik on õige sõna, aga ma arvan, et tegelikult jah, päris paljusid võib-olla ei huvita see nii palju, et nagu siin, noh, siin on näha ka, et siin noori just väga palju ei ole, et siin on pigem vanemad inimesed. See on täiesti võimalik, et üleüldiselt terve Eesti rahvas olekski jäänud siis orjandusse ja peale seda, kui terve Eesti rahvast oleks orjastatud, siis on ka võimalik, et võib-olla oleks siis meie esivanemad üldse ära tapetud ja meid võib-olla ei olekski olemas olnud, nii et see on ikkagi pigem hea, et see oli. Kaitseliidu ülem Riho Ühtegi andis aga Tallinna linnapeale üle Kaitseliidu käesideme. Seda võivad kanda ainult Kaitseliidu liikmed. Jüri Jõe mälestuspargi rajaja Jüri Uppin andis Tallinna linnapeale Jüri Jõe tähe, mis on Jüri Jõe pargi poolt antav kõrgem autasu isikule, kelle avalik tegevus on vastavuses isama armastuse ning rahvuse vabaduse kaitsmise aadetega. See ei ole tunnustus. See tähendab, et ma olen Kaitseliidu liige. Ja kui mina tihti räägin, et meie kõik koos peame olema valmis enda riiki kaitsma, see tähendab mitte ainult kõik koos, vaid ka igaüks eraldi, seal hulgas ka mina. Tallinna kesklinna lasteaia ja koolilapsed on talve jooksul tööõpetuse tundides valmis teinud lindudele pesakastid. Lähipäevadel leiavad need kõik omale kodu kesklinna erinevates parkides. Esimesed pesakastid riputati üles Koidu parki. Tallinna Virmalise lasteaia lapsed tulid oma silmaga vaatama, kuidas nende tehtud lindude pesakastid leidsid koha Koidu parki puude otsas. See park on ka meie lasteaia selline tuttav park. Käime siin palju ja kogu aeg me saame jälgida, kuidas see elu hakkab siin toimuma meie ehitatud pesakastides ja paigaltatud pesakastides. Kas see pesapuu, mis sinna praegu üles läheb, on see sinu tehtud? Ei, see on meie isade tehtud, teiste laste isade. Kas keegi õpetas, kuidas pesapuud tuleb teha? Oli keeruline ikka. Oli keeruline, jah. Aga mis seal keerulist oli, Aurora? Kokkupanek. Millised linnud teile üldse meeldivad? Mis sinu lemmiklind on? Mulle meeldib soitsupääsuke. Mulle meeldib pealind. Koidupark ei ole ainuke, mis pesakastid endale saab. Lähipäevil riputatakse lindudele uued kodud üles vähemalt 18. kesklinna parki ja rohealale. Kokku 144 pesakasti, mis lasteaia ja koolilastel käsitöö tundides aasta jooksul tehtud. Kui me räägime, et meil on Tallinn, on roheline pealinn, me tahame, et meil oleks rohkem elurikkust, siis kindlasti tuleb ju luua ka tingimusi lindudele siin mugavalt pesitsemiseks. No on siis teada, millisele linnule siia Koidu parki nüüd pesakastid lähevad? Siia tulevad väiksematele lindudele, kuldnokad tulevad siia esimesena pesitsema. Mis te arvate, et milline lind sinna pesakasti läheb? Äkki varblane. Varblane, mis sina arvad? Ma arvan, et pigem ikka suitsupääsuke. Kesklinna lindude pesakastide meisterdamisel osalesid MTÜ Koos laste heaks, Tallinna Virmalise lasteaed, Gustav Adolfi gümnaasium, 21. kool, Tallinna Südalinna kool ning Tallinna Vabaduse kool. Ilm läheb lähipäevil järk-järgult jahedamaks ning peagi võib ööseti taas ka väheseid miinuskraade kohata. Samas homme lubab veel kuni 20 soojakraadi, kohe ka täpsemalt. Öösel vastu teisipäeva on pilves selgimistega ilm sajab vihma, hommikuks sadu lakkab ja ilm selgineb. Soojakraade öösel kuni 7. Päeval vahelduva pilvisusega ilm pärast lõunal võib sadada hoovihma. Sooja tuleb päeval kuni 19 kraadi. Öösel vastu kolmapäeva sajuta ilm plus kraade öösel kuni 8. Päeval pilvisus tiheneb pärast lõunal sajab vihma. Päevane õhutemperatuur kerkib 15 kraadi juurde, pärast lõunal hakkab langema. Öösel vastu neljapäeva pilves selgimistega ilm ajuti sajab vihma, pärast keskööd saju võimalus väheneb. Soojakraade öösel kuni 4. Päeval on muutliku pilvisusega ilm ajuti sajab hoovihma, soojakraade 8 kuni 10.
Head sõbrad, see oli esmaspäev 24. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!